Ayan, si Grace. Harot pa more. Natatamaan nyo si Bailey, nagagalit si Bailey, oh. Galit ka. Tatamaan ka nila. Pasaway, no? Okay. Malak ka. Pati si Mami kayo, nagalit na. Hyper. Kulit niya, babies. Tsura mo si Grade. Rutan pa more. Ano si Grade? Aray ko ate. Na. Gagalit Bailey boy.